Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom nkauj muam phooj ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws. Zoo siab uas hnub no lawm tias hmo no peb sawv daws tseem muaj caij tig tau rov qab los mus sib ntsib dua thiab. Es kuv vam thiab cia siab tias nyab nej cov ua niam ua txiv cov mloog sawv daws, nyab nej sawv daws puav leej tseem yuav ntsib thiab tau txais txoj kev noj qab nyob zoo na. Peb rov los mus sib ntsib nyob rau hnub no, kuv kuj rov los mus npaj tau ib zaj dab neeg luv luv ntawm no, yuav rov qab coj tuaj piav tham rau peb sawv daws mloog laug caij sib hem nyob rau saum huab cua no ntxiv thiab. Zaj no mas tej niam tej txiv tej pog tej yawg lawv piav hais tias thaum ub yeej tshwm sim muaj tseeb tiag tiag ntag no na. Es nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg sawv daws los ho ua siab ntev nrog kuv sib ua luag mloog thiab, tias seb zaj no yuav tshwm sim tau txawv thiab rhiab siab npaum li cas. Nyob rau puag thaum ub hauv lub teb chaws Nplog hauv ib lub zos kuj tsis loj loj npaum li cas, ces txawm muaj ib tug niam poj ntsuam tus leej txiv mas yeej tuag lawm ntxov ntxov na. Ces nkawd muaj ib tug tub muab tis lub npe hu ua Zoov no. Thaum no tus tub Zoov no twb loj tiav hluas nraug lawm. Ces nkawd ob niam tub txom txom nyem lauj, ces tej neeg nruab zej nruab zog lawv yeej tsis nyiam li na. Ces lawv yeej tsis pub lawv tej ntxhais tham tus tub Zoov no li ntag. Ces thaum tub Zoov loj hlob tiav txiv tuaj ces leej niam los laus lawm thiab lauj. Ces nws thiaj li xav hais tias nws mus nrhiav seb puas tau ib tug poj niam los mus pab nws niam ua noj ua haus, rau qhov hais tias tam sim no nws niam laus heev lawm. Muaj ib hnub ces tub Zoov txawm nqa nws rab hneev taub thiab khuam ib npo xub ces txawm taug kev ntawm lawv zos ntawd tuaj mus yos tham hluas nkauj rau puag nraum Hmoob tej zej zog ntag no na. Ces yeej kwv yees tuaj lawm xwb lauj, tsuas yog hnov tej niam tej txiv hais tias taug txoj kev no mus rau puag nraud hla ob peb roob peb hav mas mus txog rau puag nraud mas muaj zos na. Tsuas hnov lawv tham li ntawd xwb ces yeej kwv yees tuaj lawm xwb ntag. Ces tub Zoov tuaj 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 ib hnub, yeej yog hais tias rau siab tas zog yeej tsis so li, ces lub hnub poob nthav lawm ntag na. Ces tub Zoov txawm tuaj mus txog ntua rau puag nraum Hmoob ib lub zos. Ces lub zos ntawd mas nyob rau puag saum ib nta zaj roob xwb os, ces yeej tsis muaj dej haus li lauj. Ces tag nrho lawv lub zej lub zos ntawd thiaj li tuaj mus khawb tau ib lub qhov dej rau puag nram lawv lub qab zog. Ces tas zej tas zos mas yeej tuaj ev dej thiab tuaj da dej ntawm lub qhov dej ntawd xwb os. Ces tub Zoov tuaj txog ntawd xav hais tias, ab, tsam no los tsis tau tsaus ntuj thiab, yuav mus rau pem lawv zos los twb tsis paub leej twg, tsis paub mus so rau leej twg tsev ces cia lam nyob ntawm no kom tsaus ntuj tso mam li mus nrhiav hluas nkauj tham xwb lauj. Ces nws txawm zaum zaum ntawm ib lub niag pob zeb ntawd ua cas tib pliag zoj ntawd xwb, txawm hnov ib co suab neeg mas sib tham luag ntsuag qees nqis hav pem tuaj. Ces tub Zoov xav zoj hais tias, ub, ntshe yog muaj neeg tuaj da dej los yog nqa dej pob. Ces txaj muag thiab ces txawm khiav mus nkaum rau ntawm ib koog niag hav khaub lawm. Tuaj tom no xauj mus mas yeej tsis deb npaum li cas no na. Ces txawm tuaj tuaj tshwm plaws ua cas yog ob tug hluas nkauj zoo zoo nkauj tas zog. Ob tug ntawd mas yog ob tug viv ncaus kwv tij na. Tus niam laus lub npe hu ua Yiv, ho tus niam hluas lub npe hu ua Ntxhoo no. Ces saib saib, ub, ua cas tus niam laus Yiv ntawd yuav zoo nkauj raug siab ua luaj li. Ces tub Zoov txawm nyiam nyiam lauj, ces nws txawm tuaj tom no saib saib nkawd da dej txaus. Ces nkawd txawm cug tau nkawd ob lub raj dej puv ces nkawd txawm rov qab lawm. Ces tub Zoov txawm maj mam nyas soj los mus saib seb ua li tus hluas nkauj ntawd lub tsev nyob rau qhov twg no na. Ces txawm los mus soj pom lauj, ces paub hais tias tus hluas nkauj ntawd lub tsev yog lub twg lawm. Ces thaum uas lawv noj hmo tag nrho, tej yau tab tom pw zom zaws, niam thiab txiv pw tag, ces tub Zoov mam li los mus tuaj ze ze ntawm qhov tsev xauj seb tus hluas nkauj ntawd lub txaj nyob rau qhov twg. Ces tos thaum nws los pw lauj, ces tub Zoov mam li mus tsa tus hluas nkauj ntawd. Ces hmo no nkawd sib tham mas muaj siab kawg nkaus li lauj, ua rau tub Zoov mas zoo siab kawg nkaus li. Hlob luaj li no yeej tsis tau hnov ib tug hluas nkauj uas yuav hais lus zoo thiab yuav tham tau muaj siab npaum li no li. Ces thaum tub Zoov rov qab los mus txog tsev ces yeej tsis qab siab ua ib yam dab tsi li lauj. Lub pob ntseg ces yeej hnov ntsoov tus hluas nkauj ntawd lub suab hais lus tas li xwb. Ces twb muaj ntau zaus tub Zoov rov qab tuaj mus nrog tus hluas nkauj ntawd tham. Ces muaj ib zaug ces tus hluas nkauj ntawd thiaj li hais tias, Ab tub Zoov, wb nim tsam ua nkauj ua nraug hais zoo tag npaum li no, es kuv xav pom koj lub ntsej lub muag hais tias seb zoo li cas. Ces tub Zoov thiaj li tias, Tau kawg los mas, tag kis sawv ntxov es koj noj tshais tag koj tuaj mus teb no ces kuv nyob rau puag tim ntug zos, tim lub pob zeb loj loj pem qaum kev tos koj na. Tag kis sawv ntxov ntawd mas Yiv sawv ntxov ntxov los mus ua tshais noj thiab zoo siab twj ywm hais tias yuav tau pom saib tub Zoov lub ntsej lub muag zoo nraug npaum li cas. Ces nws noj tshais tag nrho ntim mov pov rhees rau hauv kawm ces txawm ncaj qha tuaj mus ntag lauj. Ces tuaj tuaj txog ntua rau puag tim lub pob zeb uas nag hmo nkawd tau teem tseg. Tuaj tom no saib mus, ua cas pom ib tug tub hluas plaub hau ntev ncuv zoo zoo nraug zaum tod luag ntxhi tuaj ntag lauj. Ces nws txawm mus txog ntua ces txawm nug hais tias, Ab tus nus, es koj puas yog Tub Zoov na? Tub Zoov txawm sawv tsees thiab teb hais tias, Yog los mas. Ces thaum no mas haj yam ua rau nkawd sib tham muaj siab thiab sib nyiam heev li. Ces hnub no Tub Zoov thiaj li mus nrog tus hluas nkauj uas yog Yiv ntawd ua teb ib hnub. Txij ntua thaum ntawd los mus ces nkawd yeej ua nkauj ua nraug zoo zoo los mus tau li peb plaub lub hlis tom qab no. Ces ua cas tau ib ntus ntawd tus hluas nkauj mloog nws lub cev txawv txawv thooj li yog nws muaj me nyuam lawm ntag. Ces muaj ib zaug tom qab no, Tub Zoov txawm tuaj mus nrog tus hluas nkauj ntawd tham ib hmos yuav rov qab los tsev. Ces tus hluas nkauj uas yog Yiv ntawd thiaj li tias, Ab Tub Zoov, wb niam tsav ua nkauj ua nraug hais zoo tag npaum li no, es yuav yog thaum twg tiag koj mam li tuaj coj kuv mus nrog koj nyob na? Tam sim no kuv lub cev twb xeeb muaj koj ib tug me nyuam lawm. Ces Tub Zoov thiaj li tias, Txhob nyuaj siab mas, txawm li cas los kuv yeej yuav yuav koj xwb. Tab sis mas tom lub hli tom ntej no, hmo xiab 15, koj txawm mus rau qhov twg mus pw liaj pw teb lawm los koj rov qab los nyob hauv tsev no tos kuv nawb, es hmo ntawd kuv yuav tuaj coj koj mus nrog kuv nyob nawb. Ces tus hluas nkauj zoo zoo siab lauj thiaj li tias, Yog li mas koj tsis txhob dag kuv nawb, koj yuav tsum tuaj xwb xwb li os. Ces thaum Tub Zoov yuav los tsev, nws txawm hle kiag nws txoj phuam kaus caj dab uas yog cov phuam le ntawd, muab rau tus hluas nkauj ntawd khaws cia ua ib qho kev ntseeg siab no los mas. Ces Tub Zoov rov qab los mus tsev lawm ces cuag li txoj hmoo tsis muaj thiab lauj. Ces ua cas tus hluas nkauj txawm pib ntua mob ntag nawb. Ces txawm mob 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 ces tsis paub hais tias xyov yog mob dab tsi li lauj. Lub sij hawm thaum ntawd ces nyob rau puag pem tej toj siab xwb ces yeej kuaj tsis tau hais tias xyov yog mob dab tsi li na. Ces mob mob los mus tau tsib rau hnub ntawd ces tib tug phob phob vog kheej lam hov, yeej noj tsis tau ib lub mov li lauj. Ces ua tiag ntxeem ua tiag ntxeem nyob los mus tawm plaws rau lub hli uas nkawd teem tseg ntag, nyuam qhuav yog xiab xya los xiab yim ntawd xwb ntag nawb. Ces tus hluas nkauj mob heev lauj, mloog ces txoj sia yau lawm zuj zus xwb. Ces nws thiaj li quaj quaj hais rau niam thiab txiv hais tias, Ab niam thiab txiv, ua cas twb yuav txog lub sij hawm uas kuv tus hluas nraug yuav tuaj yuav kuv lawm, los ua cas kuv tseem mob heev tag npaum li no thiab es kuv yuav ua li cas? Yog hais tias kuv tsis zoo li no ces nej txhob maj muab kuv lub cev coj mus faus nawb. Tshuav tsis pes tsawg hnub xwb ces kuv tus hluas nraug twb yuav rov qab tuaj lawm. Es cia nws tuaj saib kuv thiab kuv pom nws ib zaug ua zaum kawg tso nawb. Ces hais li ntawd tag rau niam thiab txiv ces ua cas nws txawm tuag lawm tiag lauj. Tus hluas nkauj txawm tuag ces lawv muab coj los mus tu zam tha ua dab ua qhua ces lub zej lub zos los kuj tsawg yim thiab yav nruab hnub mas tsis luaj twg. Tab sis mas nyob rau yav hmo ntuj ces aub tom zom zaws hov huab cua tuaj txias zias tsis tau luag kiag nawb. Ces lawv muab pam los mus tau kiag ib hnub ib hmo tsees xwb ces tib tug nruj nreem lawm xwb ntag. Ces thaum nws mob mob ntawd ces nws ho tsis yuag, nws ho yog mob phob vog ces nws tuag no ces tib tug kheej lam xwb lauj. Tab sis mas lub ntsej muag ces yeej tseem liab tshiab khiv thooj li yog ib tug neeg tsaug zog xwb ntag no. Ces ntshe yog nws tsis tau xav mus, nws tseem yuav nyob tos nws tus hluas nraug nawb. Ces hmo thib ob lawv txawm tsis ua twj ywm thiab lauj. Lawv txawm sib sab laj hais tias, Ub, lub caij no los caij maj caij rawm thiab, ces heev los tsis kawg tso tag kis ib hnub lawm xwb nawb, tsis muaj sij hawm zov lawm. Ces lawv nyuam qhuav sib sab laj kiag li no xwb ces ua cas saib tus tuag ntawd ces lub ntsej muag dub zus dub zus dub zus li lawm ntag lauj. Tib chim zoj xwb ces ua cas kua lwj txhawv yaws ntawm qhov ncauj qhov ntswg pob ntseg los mus lauj, tsw lwj tsw iab nqhoob hov, ob daim di ncauj ces ntxeev lees rau sab saud ho tus nplaig pib tawm ntag lauj, yoov mas ya ntaug nqeeg lawm xwb ntag lauj. Ces ua cas tus neeg no yuav mus phem sai tag npaum li no yuav ua li cas lauj? Tsw lwj tsw nyoos ntxiag lawm xwb ntag, txiv qeej txiv nruas ces lam tshuab qeej ntau nruas lawm xwb os, khaub hlab ces npog rawv qhov ncauj qhov ntswg xwb nawb. Ces los txog ntua rau thaum lub sij hawm ib tag hmo dua, cov neeg pw ntsiag tag nrho ntawd ntag lauj. Ces lawv tus hlob Zam Teev uas yog tus hmo ntawd xub xub tawm ncauj tawm lus hais tias yuav muab tus tuag ntawd kwv coj mus faus no ntag. Nws txawm pw rau ntawm plawv tag ntawd sawv daws yeej pw coob coob ntag, tab sis nyias tsaug nyias zog tag lawm. Ua cas tus hlob ntawd mloog ua cas pheej hnov zoo nkaus li tus nees xyoob pem plawv tag mas nrov qij qej qij qej no. Tib pliag zoj ntawd ua cas pheej hnov tsw tsw lwj tsw iab nqhoob ntawm ib sab, hnia tsis taus li lauj. Ces nws mam li maj mam rua qhov muag los mus saib ua cas nws yuav cov niag teeb ces twb tuag yuav tag. Thaum ntawd mas tsis muaj fais fab li lauj, taws cov niag teeb roj av xwb ces cov niag teeb roj av tej lub roj tag tuag lawm, ho tej lub ces cua cua hlob tuag lawm, tshuav lub nyuag puav cig lub liv pem toj nram hav xwb. Saib kiag rau ntawm ib sab ne, yuav ua cas tus niag tuag pem ces twb sawv los mus zaum tib tug plaub hau ntxhov txoog ntawm yawg ib sab ces tus niag nplaig mas tawm ntev tsis ntev li lauj, ob lub niag qhov muag mas hlaws hlo rau yawg ntag. Ces txawm hais kiag tias, Koj yog tus yuav kom lawv muab kuv coj mus faus puas yog? Koj yuav pom xwb ntag lauj. Ces thaum no ces xav zoj hais tias, Ua cas yog kuv npau suav los yog tiag, ua cas tus niag tuag cia li sawv los mus nyob ntawm kuv ib sab no? Yog npau suav los yog tiag lauj? Tsav nkaus ntiv tes tib xo ua cas ntshav tawm plaws ho mob ua luaj thiab. Zaum no tsis yog npau suav lawm lauj, yog tiag tiag lawm lauj. Yawg ib ce tuag tag tsheej hnub hna lawm xwb ntag, tsis paub yuav ua zaj twg ces tsuas hais tau hais tias, Kuv tsis tau na, kuv tsis tau hais li ntawd na. Sawv tsees tam sim ntawd ces dhia nrov voog rau sab nraum zoov ces tus niag tuag sawv tsees caum ntag na. Thaum no ces tsaus ntuj tsaus teb nti tsis pom qab yuav khiav rau qhov twg ces tab khiav ncig lub tsev tuag ntawd tas zaj tas zog xwb lauj. Khiav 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 tsis paub hais tias xyov khiav pes tsawg lwm li na. Tus tuag ntawd los yeej caum tas zaj tas zog yeej tsis tso tseg li thiab ntag. Ces thaum no yawg khiav zog tag lauj. Saib kiag rau nram qab tsib taug lawv mas yeej muaj ib lub txhab rau pob kws, tab sis pob kws tag lawm ces lub qhov rooj yeej cuab lug lawm xwb yeej tsis kaw na. Yawg nkag nplho rau hauv lub txhab hauv ces rub rhe lub niag qhov rooj ntawd npog nkaus rau ces tus tuag khiav los mus txog ntua rau ntawd ces los mus phov lub txhab los mus dawj lub qhov rooj txhab ntawd mas tsis paub hais lauj. Nrov pij pij pooj pooj rau qhov txhia chaw xwb ntag, nyooj lawm sab nraud. Thaum no ces yawg ces ntshai tsis ntshai li ntag ces hu tas zaj tas zog hais tias, Lawv, pab kuv, pab kuv lawm! Hu npaum li cas los cuag nkaus li yeej tsis muaj leej twg hnov li ntag lauj. Rau qhov hais tias tus dab tuag ntawd twb muab cov neeg ntawd mooj tsaug zog tag lawm. Ces yawg qw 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 ces thaum no aub los tom thiab, ces ua ua ntev loo na ces qaib qua thawj tsig lauj. Ces tus tuag ntawd ntshai tias nyob tsam ces kaj ntug ces cov neeg ho sawv los pom thiab. Ces tus tuag ntawd thiaj li rov qab mus dub duam dub duam mus pw rau pem plawv tag lawm lauj. Ces thaum no pom kev txoog lawv twb tsis tau sawv ces tseem pw zawm zaws tsaug zog qab qaug nyog ces yawg qhib plho qhov rooj txhab ces nqa kiag ib tug qws soob tsawv los nplawg tug nplawg tug ces ua nws sawv daws mas sawv zawm zaws ces yawg thiaj li tias, Ua cas nej cov no es nej yuav mus txooj kuv tsaug zog tag npaum li? Nej puas paub hais tias tus tuag ntawd twb sawv los muab kuv caum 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 ib hmos no mas kuv khiav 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 poob plig tag li. Kuv hu nej npaum li cas los cuag nkaus li nej cov no twb tuag tag li lawm thiab na. Lawv tsis ntseeg li ntag lais hais tias, Ab, yog muaj npaum li koj hais, koj twb hu peb npaum li ntawd, tej zaum peb kuj yuav hnov lawm pob. Tus hlob ntawd thiaj li hais tias, Yog nej tsis ntseeg ces mus saib nraum lub txhab nraud seb mas. Lawv mam li tawm tuaj mus saib nraum lub txhab no, nws yuav ntshav tuag kua lwj mas nrog poob nplawg ntia nraum tej ho cov niag tawv tuag mas lo cuag tsi rau tej niag nruab na. Ces mam li los mus saib rau ntawm tus niag tuag sab niag khau no ua cas lo av li tiag. Ces thaum no ces sawv daws ces tsis tau luag hais lus li lawm ntag lauj. Thaum no ces cov tsis yog niam txiv kwv tij yug ib plab ces lawv sawv daws yeej hais zom zaws tias, Ub, zoo li no lawm mas, yog nej tsis muab nej tus neeg no coj mus faus ces tej zaum peb yuav tsis nrog nej nyob rau lub zos no lawm. Peb nyob tsis tau lawm, peb khiav xwb nawb. Ces thaum no tws kev lauj, ib tug yawg lub npe hu ua Npliaj Xab no, yog ib tug laus neeg txawj txawj neeb thiab. Ces nws thiaj li los mus tsawm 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 tus tuag ntawd tag, thiaj li hais tias, Me ntxhais, hnub no mas peb coj koj lub cev no coj mus zais lawm na. Mas yog hais tias koj tsis txaus siab no ces kav tsij yeej meem los nrhiav kuv los mus nrog kuv tham ntag. Txawm hais li ntawd tag ces txawm txhib kiag cov hluas muab kwv coj mus faus rau puag tim roob puag tim tiaj toj ntxas lawm. Ces ua cas faus kiag tag nrho los mus tau ib hmos ob hmos tom qab no xwb ntag lauj. Ua cas los mus ua heev tsis heev rau tus yawg Npliaj Xab ntawd li ntag no lauj. Ces yawg Npliaj Xab ua cas los tsis tau lauj, thiaj li sawv los ua neeb ib hmos khob nruas neeb ib hmos ib hmos li lauj. Cov neeg nruab zej nruab zog ntawd mas yeej hnov tau ob peb hmos ntawd mas ua cas yawg Npliaj Xab yuav mus ua neeb heev tag npaum li. Ces twb yog yawg Npliaj Xab ua neeb ntiab tus dab tuag dab hluas nkauj ntawd ntag no. Ces los ua ob peb hmos coj tsis tau tus yawg Npliaj Xab ntawd ces thiaj li rov qab mus rau tom niam thiab txiv tsev nawb. Lub sij hawm lawv noj hmo tag nrho, tab tom pw ntsiag zog ntawd, ces ua cas niam thiab txiv pheej hnov thooj li leej twg los mus qhib qhov rooj nkag los mus pw rau hauv lub txaj uas tus ntxhais tuag ntawd ib txwm pw. Ces thaum ntej niam thiab txiv tsis paub, tseem xav hais tias yog cov yaus los mus pw xwb, tab sis hu npaum li cas los yeej tsis teb li ntag. Ces thiaj li nug cov yaus hais tias ua li nag hmo es puas tau muaj leej twg los mus pw rau tom yim lub txaj, tus twg los tu tsis tau li ntag lauj. Ces pheej los ua li ntawd ces tsis tau luag lauj. Ces ob tug laus thiaj li sib sab laj hais tias, tej zaum ntshe yog tus ntxhais ntawd tseem nyob tos nws tus hluas nraug, es nws thiaj li rov qab niaj hmo los mus li ntawd lauj. Ces tsis tau luag nyob rau hauv lub tsev hauv li lawm. Nkawd ob niam txiv thiaj li nyiag kev coj nkawd cov me nyuam cov yau ntawd mus raws neej tsa lawm, yeej tsis qhia tsis ntaus xov rau cov kwv tij paub li os. Ces ua cas kiag hmo tom qab ntawd xwb, tus ntxhais uas tuag ntawd rov qab los ces tsis pom niam thiab txiv tag lawm lauj, tsis muaj neeg nyob rau hauv tsev lawm ces los mus phov lauj kaub tais diav los mus qw ua lwj ua liam los mus hu niam thiab txiv nawb. Niam thiab txiv, neb rau twg los? Hu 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 los yeej tsis muaj leej twg teb li ces thaum no lauj, cov neeg nruab zej nruab zog mas ntshai kawg nkaus li. Ces twb kaj ntug ces lawv mam li tuaj mus saib ua cas xyov lawv tsev Hmoob ntawd lawv twb khiav thaum twg lawm. Lawv mam li paub hais tias tos li nag hmo tus ntxhais uas tuag ntawd pheej los hu hu, ntshe yog nws los txog tsis pom leej twg lawm nws thiaj li hu li ntawd ntag lauj. Thaum no ces lawv ntshai tsis tau luag nyob rau lub zos no lawm, sib sab laj daws ntag lauj. Tsam no lawv tsev neeg twb khiav tag lawm, tshuav peb tsis pes tsawg yim lawm xwb, ntshe peb yuav tsis tau luag nyob rau lub zos no lawm. Ces sawv daws cia li sau nra khiav tag nrho tsis nyob rau lub zos no li lawm nawb. Ces los mus txog ntua rau hmo xiab 15 lauj, tub Zoov tsis paub ces tub Zoov tseem npaj tuaj mus txog ntua rau puag nraum lawv zos ces deb deb thiab ces tuaj mus txog ces twb tsaus ntuj lawm lauj. Tuaj txog yeej tsis hnov ib tug aub tom, tsis hnov neeg sib nthe li yav tag los lawm. Ab, ua cas yuav mus txawv ua luaj li ne? Nyob li txhia niaj txhia zaus tuaj txog ntua xwb mas aub tom zom zaws lawm na. Saib ua cas cov tsev ntawd yeej tsis muaj ib lub rauv taws li. Ces mus mus txog ntua rau puag pem hauv zos, saib kiag rau pem yim lawv lub tsev ua cas pom rauv ib lub cub tawg cig ntsaj thuav hauv tuaj ntag lauj. Ces tub Zoov txawm ncaj qha mus txog ntua rau pem toj zog, saib kiag rau pem qhov rooj ua cas txawm sis pom tus hluas nkauj piav yeev luag ntxhi pem tuaj lawm ntag. Tub Zoov mus txog ntua rub rhe tus hluas nkauj puag kiag rau xub ntiag, ua cas nws lub cev yuav mus txias ua luaj li. Tus hluas nkauj quaj quaj nws thiaj li tias, Ab, tub Zoov, ua cas koj nim yuav mus ntev tag npaum li? Es kuv nim tos tos koj, kuv twb tag txoj kev cia siab zuj zus, kuv twb xav tias xyov koj puas yuav tuaj lawm no. Ces tub Zoov thiaj li tias, Txhob poob siab mas, kuv twb hais tau lawm, kuv yeej yuav ua kom tau li kuv cov lus hais. Ces nkawd txawm mus zaum rau sab hauv tsev sib tham na. Ces nyob nyob sib tham txaus ces tub Zoov thiaj li hais tias, Ab, ua cas nej lub zej lub zog no yuav ntsiag to xwb? Es yog neeg nruab zej nruab zog rau twg tag lawm thiab koj niam koj txiv lawv rau twg tag lawm na? Ces tus hluas nkauj ntawd thiaj li tias, Twb yog lub caij no maj maj, lawv mus pw rau nruab liaj nruab teb tag lawm xwb os, ho kuv niam kuv txiv lawv los lawv mus pw rau puag nram teb tag lawm, tej zaum tag kis xwb ces lawv los lauj. Ces txawm hais li ntawd tag ces tus hluas nkauj txawm nug hais tias, Ua li koj puas tau noj hmo? Yog koj tsis tau noj no ces kuv npaj hmo rau wb noj tso. Ces tus hluas nkauj txawm sawv mus phov mus tshawb lauj kaub tais diav nrib nreeb rau ub rau no. Ces thaum no mas tus hluas nkauj mus kev txawv txawv thooj li nws mus kev txhav txhav tas zog lawm na. Tub Zoov tsis paub os, tus hluas nkauj ces twb tuag ua dab lawm lauj. Ces tus hluas nkauj rauv tau mov ces nws txawm hu tub Zoov hais tias, Tub Zoov, koj tuaj ib hnub no tshaib tshaib plab ces los wb noj hmo. Ces tub Zoov txawm mus zaum rau ntawm lub phaj tsum mas ua cas yoov mas pheej ya ntaug nqeeg rau ub rau no, tsaws tej niag tais ntawd mas dub vog xwb. Ces thaum no mas yeej tsis taws teeb li na, ces yeej xuas dub ntau xwb os. Ces tub Zoov noj ua cas tib co niag mov tsw tsw dej tsw tsw cawv tsawv thiab. Ces thaum no ces twb yog tus niag hluas nkauj dab tuag ntawd muab cov niag mov thaum uas lawv muab laig tus hluas nkauj ntawd thiab lawv muab ntawg es muab hliv rau lub niag plhuaj taub rau tus hluas nkauj ntawd nqa mus ntag lauj. Ces muab cov ntawd coj los rau nkawd noj lauj, ho cov niag nqaij ces tib co niag tsw lwj ntxiag hov, cov dej ces tib co kua ntshav kua lwj xwb lauj. Ces tub Zoov noj ces noj tsis tau li lauj, ua cas cov mov no yuav mus tsw dej tsw cawv tag npaum li. Thiaj li nug hais tias, ua cas koj cov mov no yuav mus tsw dab tsi txawv tag npaum li na? Tus hluas nkauj dab tuag ntawd thiaj li tias, tej zaum ntshe yog sov sov es tsw dej lawm xwb os. Ces tub Zoov cia li lam noj lam noj ob peb nyuag diav ntawd ces noj tsis tau ces cia li tso diav twj ywm lawm. Ces nkawd txawm rov qab los zaum tom ntug cub no sib tham sib tham ces tub Zoov txawm hais tias, ab yim, tab tom hmo no koj niam thiab koj txiv lawv mus pw nruab liaj nruab teb tag lawm, ces hmo no kuv coj koj mus nrog kuv nyob li wb cov lus wb tau tham tseg na. Rub rhe tus hluas nkauj sab tes sawv tsees ntag lauj. Ces thaum ntawd mas tsis muaj teeb npiv li na, ces taws tsau xwb ces ze kiag tes tsau tuav rawv ntawm tes cig pom kev vam vus ntag na. Tawm plaws rau nraum zoov ces pav kiag qhov rooj rau ces nkawd txawm los mus ntag lauj. Los ces ua cas thooj li tus hluas nkauj ntawd mas sab sab tas zog thiab mus kev qeeb qeeb tas zog, ces nkawd los tsis qig kev li lauj. Ces los los ces tus hluas nkauj ntawd nyuam qhuav tuag ces tib tug txhav txhav lwj lwj xwb ces los tsis tau li lauj. Ces los los ib ntsis zog ces nws hais rau tub Zoov hais tias, tub Zoov, kuv sab sab es kuv mus tsis tau lawm os. Ces tub Zoov thiaj li tias, yog koj sab sab lawm no ces los kuv ev koj es wb ho mus ib pliag. Ces tub Zoov cug kiag nraub qaum ces tus dab tuag ntawd nce hlo rau saud mas tib tug hnyav tsis hnyav li lauj, tib tug mas dis ncauj ple lawm xwb ntag. Caij rawv saum tub Zoov nraub qaum luag tib tug pos hniav dub nciab hov, kua lwj mas nrog tawv to tsw lwj ntxiag. Ces ua cas tub Zoov ev ev los mus ib nyuag pliag zoj ua cas pheej hnov zoo nkaus li dej los yog dab tsi poob poob rau saum tub Zoov xwb qwb. Ces tub Zoov tsis paub lauj, ces tub Zoov tseem xav hais tias, ab, tej zaum ntshe yog ntuj yuav los nag pob, ua cas ntuj twb tsis dub thiab ua cas ntuj txawm sim poob poob nag lawm ne. Qhov tiag ces yog cov niag kua lwj uas nrog saum tus niag dab tuag saud lub niag qhov ncauj los mus xwb lauj. Ces los los sab lauj, tub Zoov thiaj li tias, ab yim, yog tias koj sab lawm no ces koj ho mus ua ntej kuv ho lawv qab es wb maj mam mus. Tus hluas nkauj tsis kam mus ua ntej li ntag lauj, yuav lawv qab xwb. Tab sis ua ua tsis tau tes ces tus hluas nkauj thiaj li ua ntej lauj. Ces thaum no tub Zoov tuav tes tsau cig vam vus lawv qab. Ces ua cas nkawd txawm los ces los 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 ces tub Zoov saib ua cas tus hluas nkauj ntawd mus kev txhav txhav ho, thooj li dawm nriv dawm nrawv hauv ko taw xwb ne, cas yuav mus kev qeeb ua luaj li. Tub Zoov mam li maj mam saib rau ntawm tus hluas nkauj ntawd sab khau ni, rau tib nkawm khau noog khau maj khau ntuag xwb lauj. Ua cas pom cov hlab se mas sua zaws av xwb, thiab ev tib lub dab tsho laus mas loj tsis loj yag lawv li nraum nraub qaum. Ces thaum no tub Zoov ib ce tuag tag lauj, ua cas kuv yuav lam pom tej yam txawv tag npaum li no yuav ua li cas lauj. Nres zog lawm ntag na, thiaj li tias, ua, yim, ua cas koj txawm sim mus muab leej twg sab khau koj coj los rau thaum twg lawm na? Ces tig loo los ntag lauj, saib ces yeej yog nws tus hluas nkauj zoo zoo ntsej zoo muag li qub ntag. Ces thaum no tus hluas nkauj thiaj li tias, ua cas na, es kuv twb rau kuv sab khau xwb ne. Ces thaum no tub Zoov ho saib zoo zoo ces ua cas ho yog rau ib sab khau ntaub lawm xwb, ho tsis yog rau nkawm khau noog li pas tag lawm. Thaum no ces tub Zoov yeej muaj tso ntshai lawm xob xob ib ce, lub ncauj tsis hais los lub siab yeej xav twj ywm hais tias, ua cas yuav mus pom tej yam txawv tag npaum li no, tus no ntshe tsis yog kuv tus hluas nkauj lawm pob. Ces nkawd los los ib tag hmo dua lauj, yeej los tsis txog qhov twg li. Ces sab sab lawm lauj, ces tub Zoov thiaj li tias, ab, wb los ib hmo no es sab sab lawm ces wb zaum so me ntsis kom los siav tso wb mam li mus txuas ntxiv. Ces nkawd txawm zaum so rau ntawm ib lub niag hauv paus ntoo. Ces tub Zoov ho txav mus zaum rau ib qho nyuag sab nrav zog lawm, ho tus hluas nkauj zaum rau sab pem. Xav npaum li cas los siab tsis hwm li. Ces tub Zoov thiaj li xav kiag tau lub tswv yim hais tias cia kuv sim ua txuj tsaug zog seb kuv puas pom dab tsi ne. Tub Zoov thiaj li hais rau tus hluas nkauj hais tias, Ab yim, wb los ib hmo no es thooj li kuv tsaug tsaug zog li lawm, es kuv khooj ntawm no es koj nyob tos kuv os, ib pliag zoj saum no xwb ces kuv sawv los ces wb mam li mus nawb. Ces tub Zoov ua txuj tsaug zog lawm ntag lauj, qi qhov muag lawm ntag, tab sis mas lub pob ntseg yeej mloog ntsoov li ntag no lauj. Ces ua cas nyuam qhuav li ib ob nas this ntawd xwb, tes tsau mas yeej tseem ciaj ciaj na, tab sis mas yeej ntshau zog lawm. Ua cas pheej hnov Yoov mas ya li le li le sab pem tuaj, ho pheej hnov thooj li nws tib npuaj dab tsi mas poog poog no, ho pheej hnov zoo nkaus li pheej noj noj dab tsi nkij nkauj nkij nkauj thiab. Ces thaum no tub Zoov mam li maj mam rua qhov muag ua qhov muag qaib ntsia mus rau pem ni yuav ua cas tib tug ntsej muag dub nciab ho qhov muag thwm laws ho di ncauj ntxeev lees, tus niag nplaig mas tawm ntev tsis ntev li ntag. Kas ces npau xi xwb ntag lauj, qab pob ntseg ces qhov qhuav kas npau xi laim ntoom ib txheej xwb lauj. Ces Yoov ya los mus ntsauv cov niag kas ntawd ces nws thiaj li tib npuaj, tib npuaj cov niag yoov ntawd lauj. Ib sab tes ces lawv yoov rau ub rau no, ho ib sab tes ces ib sij cev mus lauj cov niag kas hauv qab pob tsaig coj los mus noj hauv qhov ncauj mas cua nkij nkawj nkij nkawj li ntag lauj. Thaum no ces tub Zoov ib ce tuag tag zig ces txia tawm plaws hauv ris ntuj ntsuav ntag. Xav zoj hais tias yuav ua li cas lauj zaum no, ntuj teb tag hmo thiab tus no ces tsis yog kuv tus hluas nkauj lawm, tej zaum ntshe kuv coj tau dab tuag dab toj ntxas tom tej los lawm xwb lauj. Tub Zoov ua txuj ncab ncab sawv los txog ces nws thiaj li hais rau tus hluas nkauj ntawd hais tias, Ab, ua cas wb los ib hmo no es tsaus tsaus ntuj thiab, ntshe yog wb yuam kev lawm pob, ua cas tej no txawv txawv lawm ne? Koj nyob twj ywm ntawd koj tos kuv na, es kuv saib ncauj ke seb yog mus rau qhov twg lawm, es kuv mam li coj koj wb mus os. Ces tus hluas nkauj ntawd txawm tias, Ua li mas, yog li ces tsuag tsuag nawb. Ces tub Zoov ncaj qha txog ntua nram ntej deb tsawv lawm ntag. Ces tus hluas nkauj dab tuag ntawd txawm sib hu lawm ntag lauj, Tub Zoov, nrhiav puas tau laib ncauj ke os, mus qhov twg lawm os? Hu tib lub suab hawb zoj hawb zaws pem tuaj ntag. Ces tub Zoov hais tias, Nram no thooj li tsis yog thiab, cia kuv mus nram ntej nrad seb ho puas yog tuaj nrad tuaj. Es coj twj ywm pem koj tos kuv, kuv nrhiav pom kiag ces kuv los coj koj wb mus xwb. Tub Zoov ncaj qha rau nram ntej zog ces deb tsawv lawm ntag lauj. Xav zoj hais tias yuav khiav ces zaum no xwb ntag lauj, dhau qhov no thiab ces ntshe yuav tsis muaj sij hawm khiav li lawm. Tub Zoov thiaj li tso plhuav tes khiav ces khiav nrawm nroos lawm lauj. Ces ua cas tib pliag zoj ntawd tus hluas nkauj dab tuag ntawd hu ntag lauj, Tub Zoov, koj nrhiav puas tau laib ncauj ke os? Ntsiag to tsis hnov teb lawm ntag lauj. Ces sawv tsees ntag lauj, hu ob suab tsis hnov teb ces sawv tsees ua tib lub qhov muag hlaws hlo ntag lauj. Hu tib lub qhov ncauj rua ras mas loj tsis loj li kas mas poob dawb vog, Tub Zoov, koj dua twg lawm? Ntsiag to tsis hnov teb lawm lauj. Thaum no ces paub kiag hais tias tub Zoov khiav lawm ntag lauj. Ces thaum no ces tus dab tuag ntawd sawv tsees ces khiav nrawm nroos caum tub Zoov qab los mus lauj. Ces tub Zoov khiav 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 los mus txog ntua rau sab nraum no xwb ua cas txawm sim hnov hu lawv liag ploj loog sab qub qab sab nraud tuaj ntag lauj. Tub Zoov, koj dua twg lawm? Puas yog koj khiav kuv lawm tub Zoov? Hav yeem lug sab nraum ub los mus lawm lauj. Thaum no ces tub Zoov yeej tsis paub hais tias tom hauv ntej muaj pos los tsis muaj li, nrov rhev los mus li lawm xwb nawb. Ces khiav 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 los mus thaum no lub hli twb qaij nroos puag tim npoo ntuj ze rau qhov yuav kaj ntug lawm. Ces khiav khiav los mus ces tus dab tuag ntawd mas caum tas zaj tas zog los mus lauj, kev caum kev hu ces thaum no tub Zoov khiav los deb lauj, zog tag nrho khiav tsis taus li lawm. Tab sis mas mloog kiag rov qub qab ces ua cas txawm hu lawv liag ntag, Tub Zoov, tos kuv os! Ua cas koj siab phem, koj twb yuav kuv no ua cas koj tseem khiav kuv lawm thiab tub Zoov? Kev hu kev nyooj ces caum los ze zuj zus tiag lauj. Ces tsis khiav los yuav tuag tiag ces khiav khiav ces pom kev txoog ces khiav los mus txog ntua rau puag nram ntug zos ntag na. Aub mas tom zom zaws, thaum no ces tub Zoov niam twb sawv ntxov ntxov los npaj ua tshais. Twb zoo siab twj ywm tias ib hmo tas no tej zaum ntshe tub Zoov twb coj nyab los yuav txog tsev lawm. Ua cas tos nco xwb dhia ntxi fooj los mus nkag plaws rau hauv tsev saib zoj ua cas yog tub Zoov lauj. Tib tug txoj siav qhi tawm fws lug ntag. Tub Zoov niam thiaj li tias, Ua, me tub, ua cas yog koj sav, ua cas koj yuav khiav tib tug txoj siav qhi los txog ntawm koj yog ua cas? Tub Zoov ces ntshai tsis ntshai li ntag thiaj li tias, Niam, dab caum kuv, dab poj ntxoog caum kuv. Leej niam thiaj li tias, Me tub, txhob ntshai na, twb los txog tsev lawm. Ces nws thiaj li mus txiav kiag tau ib co ceg txiv duab coj los rhais kiag tag nrho rau ob lub qhov rooj rooj tag rooj txuas tib si. Ces thaum no tus hluas nkauj dab tuag ntawd caum los mus txog ntua rau ntug zos ces aub mas tom zom zaws thiab thaum no yuav pom kev lauj. Ces tus hluas nkauj dab tuag ntawd thiaj li tsis muaj cuab kav los rau hauv zej hauv zos na. Ces los mus nyob rau puag tim tej ntug zej ntug zos zov ntag lauj. Ces tsam no ces tus hluas nkauj dab tuag no caum los mus txog rau tub Zoov lawv zej lawv zos ces pom qab lawm lauj. Ces nruab hnub ces nws mus nyob rau puag tim tej ntug zej ntug zos nyob zov ntag lauj. Ho yav tsaus ntuj ces tsaus ntuj zus ces los ze zus, tsaus ntuj zus los ze zus lauj. Ces kiag hmo tom qab ces ua cas tub Zoov txawm pw pw, neeg nyuam qhuav pw ntsiag zog xwb ntag lauj. Txawm hnov aub tom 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 puag tim ntug zos los mus ces txawm los mus ntsiag tag nrho rau nram qab tsib taug lawm. Ces ua cas txawm hnov los mus ntxhi kiag ze ze rau ntawm sab phab ntsa uas tub Zoov pw ntawd ntag na. Txawm hnov los mus hais kiag meej nriav ntag no lauj. Ab, tub Zoov yuav tub Zoov, ua cas wb tsav niam ua nkauj ua nraug zoo tag npaum li no, es kuv niam tos tos koj ntev tag npaum li no es koj niam tuaj coj kuv los koj coj kuv los tso tseg rau yam kev yam ncua xwb es cas koj yuav siab phem ua luaj. Tawm tuaj, tawm tuaj kuv hais koj. Ces tub Zoov tsis tau luag lauj. Tub Zoov thiaj li hais tias, Niam lauj, koj tsis sawv los pab ces ntshe tus dab poj ntxoog nraud yeej yuav los coj kom tau kuv xwb xwb li lauj. Ces leej niam sawv tsees tom txaj los mus ces los mus tsawm ua lwj ua liam lauj. Ces tsawm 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 ces txawm ntsiag lawm. Ces tau ob peb hmo ntawd mas yeej los txhua txhua hmo li na. Niaj hmo los tuaj pem phab ntsa ces hu tas zaj tas zog. Tau ib ntus ntawd ces tub Zoov ntshai ntshai ces nws cia li mob lawm lauj. Tib tug daj ntseg li ho yuag lawm zuj zus xwb noj mov tsis qab li lawm ntag lauj. Ces leej niam txhawj txhawj ces leej niam thiaj li mus thov tau ib tug txiv neeb laus txawj txawj neeb ntag. Tua ib thaj neeb saib tag ces tus txiv neeb ntawd thiaj li hais tias, Ob, tus me tub no mas luag muaj pov thawj txaus luag tau nws li puav pheej zoo lawm na. Twb vim yog li no es luag tej thiaj li tsav los mus ua ntuj ua tsiv ua txuj ua ci tag npaum li ntag. Ces mam ua tib zoo noog tub Zoov ces nws thiaj li qhia hais tias, Ab, khoom dab tsi mas yeej tsis tau muab rau leej twg li na. Tab sis mas nws tau muab ib txoj phuam rau nws ib tug hluas nkauj nyob rau puag nraum lub zos sab nraum ub nraud, mas tsis paub hais tias xyov yog tus hluas nkauj nraud tuag lawm los yog li cas. Ces nws txawm yuav mus yuav tus hluas nkauj nraud tab sis mas nws coj tau tib tug dab tuag dab poj ntxoog los xwb. Ces thaum no ces lawv mam li sib nug sib nug ces mam li nug tau hais tias, Ub, tus hluas nkauj uas tus ntxhais lub npe hu li ko mas yeej tuag lawm tiag lauj. Ces lawv mam li nug nug tau tus hluas nkauj ntawd niam thiab txiv ces lawv twb mus raws cov neej tsa nyob rau puag nraum lub nyuag zos sab nraum ub lawm thiab. Ces mam li mus nrog niam thiab txiv tham thiab nug hais tias, Ua li ne, thaum tus ntxhais ntawd tuag es txoj phuam ntawd ne dua twg lawm? Thaum no ces niam thiab txiv thiaj li tias, Ub, yog li mas muab faus nrog tus ntxhais lawm lauj, rau qhov thaum ntawd mas txoj phuam ntawd mas tus ntxhais yeej nyiam nyiam thiab muab coj los saib thiab muab coj muab kauv ntawm caj dab tas li xwb. Ces yog txoj niag phuam xwb ces cav tsis yog tooj yog hlau no ces nws tuag lawm ces peb muab faus nrog nws tib si lawm os. No ces thaum no nyuaj siab lauj, yuav ua li cas lauj, yog twb muab faus nrog tus tuag lawm. Ces rov qab los txog tsev ces los mus sib sab laj ces tus txiv neeb ntawd thiaj li hais tias, Ub, yog zoo li no lawm mas yuav tau mus khawb kiag lub ntxa ntawd lawm xwb nawb, seb puas txoj phuam puas tseem nyob rau hauv lawm xwb, seb pab puas tau. Ces lawv thiaj li thov, ces tus txiv neeb ntawd thiaj li mus ua kiag ib thaj neeb rau puag tim ntxa ntag lauj, thiab ntiav tau plaub tsib leeg txiv neej yawg khov kho ntag. Ces ua neeb tag nrho ces sawv daws cia li khawb pij pooj pij pooj tus hluas nkauj ntawm lub ntxa ntag lauj. Ces khawb mus txog ntua rau hauv yav thaud mas yeej tsis muaj hleb li na. Ces tus hluas nkauj ntawd twb lwj tag, tshuav tib pawg pob txha ho cov khaub ncaws mas yeej tsis tau lwj li os. Ces mam tshawb tshawb rau ntawm tus hluas nkauj ntawd ib sab taub hau ua cas pom txoj phuam tib txoj pos pos ho tseem tsis tau lwj, ces lawv txawm muab thau kiag los ces puas yog txoj no no ces raws li piav mas tej zaum ntshe yog lawm ntag lauj no ces lawv cia li nqa kiag txoj phuam ntawd los ces lawv cia li muab lub ntxa rov qab faus tsuag tsuag rau lawm xwb nawb. Ces los txog ces rov qab los ua ib thaj neeb loj loj rau tom vaj tom tsev no ces ua cas ua thaj neeb ntawd tag nrho ces tuaj zoov cia li txawm zoo zus zoo zus cia li rov qab nquag noj tau mov, ntsej muag cia li rov qab pib tshiab tuaj lawm. Ces txij ntua li thaum ntawd los cia li ntsiag to tsis hnov tus hluas nkauj dab tuag ntawd los phov los hu, thiab cia li tsis npau suav pom li lawm. Ces twb nyob nyob tom qab no ces nkawd ob niam tub khiav los mus raws cov dab laug cov neej tsa rau puag nraum lub nyuag zos. Ces nkawd twb los mus nyob nyob tau ntau xyoo tom qab no, ces tub Zoov twb los mus yuav poj niam, muaj tub muaj ki loj tag, thiaj li muab daws npe tis npe los hu ua Zoov Kuam no lawm. Ces twb nyob nyob tau ntau xyoo tom qab no ntxiv thiab ces los mus txog rau lub sij hawm thaum lub teb chaws tawg, sawv daws nyob tsis tau rau lub teb chaws Nplog no thiaj li sib pus khiav tuaj mus txog rau sab Thaib teb. Sawv daws tab tom ua npe zom zaws yuav tuaj mus rau sab teb chaws Amelikas. Ces thaum ntawd tsis paub tias xyov yog li cas tus yawm txiv Zoov Kuam no cia li mob mob tag kev. Ces ua cas nws cia li txawm rov qab ua npau suav pom nws tus qub hluas nkauj uas thaum tau tuag nyob rau sab teb chaws Nplog ntawd rov qab los mus ua npau suav rau nws hais tias, Ab, kuv nim xav hais tias koj rau qhov twg lawm, ua cas kuv nim nrhiav nrhiav koj los mus tau ntau xyoo tag npaum li no, es ua cas koj yuav khiav kuv los mus deb tag npaum li no? Kuv hais rau koj, zaum no ces kuv yuav los coj koj nrog kuv mus nawb. Kuv twb cia koj nrog koj poj niam ua neej tau npaum no lub xyoo me tub me nyuam loj tag lawm, es kuv yuav los coj koj nrog kuv mus. Ces txawm los ua npau suav li ntawd rau tus yawm txiv Zoov Kuam. Ces nws xav xav, ab, laus lawm thiab muaj muaj mob tsis paub hais tias xyov yuav nyob txog hnub twg hmo twg lawm, es tej niag npau suav no los nyaj yuav tsis muaj dab tsi thiab. Ces nws txawm thab niam qhia rau nws tus poj niam na. Ces ua cas tau tsis ntev tom qab ntawd ces ua cas tus yawm txiv Zoov Kuam no txawm mob mob tas zog lauj, ces nws paub hais tias nws tus kheej yuav tsis zoo lawm. Ces nws thiaj li hais rau nws tus poj niam hais tias, Koj niam, yog ib hnub tom ntej no tsis muaj txoj hmoo es tsis muaj kuv lawm, ces koj ua niam koj ua tiag coj kom tau wb cov me nyuam nrog dab laug lawv mus rau sab tim ub na, es nej mus nyob kom tau rau lub teb chaws vam meej xwb ces kuv nrog nej zoo siab lawm. Ces nws txawm hais li ntawd tag rau nws tus poj niam tau tsis ntev tom qab xwb ces ua cas tus yawm txiv Zoov Kuam no cia li txawm tuag lawm na. Tuag ces lawv muab coj los mus tha ua dab ua qhua tau li ib ob hnub ntawd ces lawv muab coj mus faus tag. Tau tsis ntev tom qab ntawd ces lawv cov niam tub thiaj li ua npe nrog cov dab laug tuaj mus rau sab teb chaws Amelikas lawm. Es ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom nkauj muam phooj ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws, nyob li zaj no ces kuv tsuas muab piav tham los mus xaus tso tseg li no thiab xwb. Es kuj yog ib zaj kev tshwm sim qub qub puag thaum ub lawm, tab sis mas kuj yog ib zaj tshwm sim tau txaus ntshai thiab rhiab siab kawg nkaus li thiab. Es thaum uas peb mloog tag los tsuas thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Es peb mam li sib cog npaj siab npaj ntsws mloog nyob rau li zaj tshiab txuas mus ntxiv tom ntej no na. Ib qho ntxiv thiab xav los mus hais ob peb lo lus rau nej cov ua niam ua txiv, cov phooj cov ywg, tsis hais cov nyob Nplog teb, Nyab Laj teb, Thaib teb, Meskas teb, Fab Kis teb tib si, uas nej pheej sau ntaub sau ntawv thiab hu tuaj nug kuv hais tias ua cas kuv cov dab neeg es pheej yuav pom tshwm ntau rau tshooj channel ua luaj li, es puas yog hais tias kuv ua ntau ntau tshooj los yog li cas? Qhov no kuv xav qhia kom meej tseeb rau nej hais tias kuv ces tsuas muaj tib tshooj no xwb na, uas yog kuv ntiag tug tseeb tiag. Ho dua li cov uas nej mus pom nyob rau tom tej pem tej uas tsis yog kuv tshooj no lawm no ces, cov ntawd tsuas yog tib co tub sab uas nyiag download ntawm kuv tshooj no coj mus tso rau tshiab xwb os. Es yog nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg sawv daws tsis hais cov nyob lub teb chaws twg li, yog nej muaj lub siab dawb paug xav txhawb nqa kuv no ces nej tuaj pab txhawb nqa kuv nyob rau tshooj no na. Ho yog hais tias lwm tshooj lawm no ces cov ntawd tsuas yog cov uas nyiag download coj mus kho tso rau tshiab xwb os. Es xav los mus qhia li no kom nej sawv daws ho nkag siab thiab to taub thiab. Es thaum kawg no thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, peb mam li sib ntsib dua.